Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, today video tut ma apnalukor babe loi hisu current affairs related to Northeast aru a to week or current affairs khini ma collect korisu the Assam Tribune aru GK Today pura. Otike ahok aji video tu arambho koru. Prothome hoise protected areas permit stopped in Arunachal to prevent coronavirus. So protected area permit jenuka amar inner line permit thake to tenuka ami permission loi pela het het jabo lage tenuka Protected area permit to mane amar India Ministry of Home Affairs recently bondho korise Arunachal Pradesh. Karan coronavirus bood basically spread hoy ase aru India jibila case pua goise coronavirus or hibila imported case pua goise. Tamane jihokol manuhe bahiro pura hise specially hibila thai pura jod already A2 virus or outbreak to huise. Teoluke jitia India le ahile tetia hai amar yat a cases bilak mane dhora porise. গডিকে তেনুকা ধৰণৰ কেছ বিলাকক ইম্পৰ্টেড কেছ বুলি কোৱা হৈছে সো করোনা ভাইৰাছ কেছেস আৰ ইনক্রিজিং ইন ইনডিয়া মেইনলি বিকজ অফ পার্সনস উইথ ট্ৰাভেল হিষ্ট্ৰি গডিকে এই প্ৰটেক্টেড এৰিয়া পৰমিটটো ষ্টপ কৰা হৈছে সো গৱৰ্ণমেণ্ট অফ ইনডিয়া অলসো প্ল্যানস টু ক্লোজ ইনডিয়া মিয়ানমার বৰ্ডাৰ সো দিনক দিনে ক্ৰমানে যেহেতু করোনা ভাইৰাছৰ আউটব্ৰেকটো বাঢ়ি গৈ আছে ইনডিয়াত গডিকে গৱৰ্ণমেণ্ট অফ ইনডিয়া এটো প্ল্যান কৰিছে যে খুব হুনকালে তেওঁলোকে যদি ফিল করে তেতিয়া ইন্ডিয়া মিয়ানমার বর্ডারও ক্লোজ করব সো প্রটেক্টেড এরিয়া পারমিট ইন ইন্ডিয়া আমার থাই হমু হইছে পার্টস অফ হিমাচল প্রদেশ লাদাখ সিকিম উত্তরাখণ্ড রাজস্থান এন্ড অরুণাচল প্রদেশ সো কারেন্টলি অকল টুরিস্টিক ভিজিট এলাউ করা হয় মানে আন্ডার প্রটেক্টেড এরিয়া লিমিট ইন ইন্ডিয়া আৰু ইভেন সেই প্রটেক্টেড এরিয়া লিমিট যিবিলাক ঠাইক দিয়া হয় তাৰে মানুহখিনিয়ে যদি কোনোবা নন ইণ্ডিয়ানক বিয়া পাতে তেনেহলে তেওঁলোকে তাত পাৰ্মানেণ্টলি সেই এৰিয়াসমূহত ছেটেল কৰিব নোৱাৰে সো পাৰ্চন ফ্ৰম দিজ প্ৰটেক্টেড এৰিয়াজ হু ইজ মেৰিড টু নন ইণ্ডিয়ান কেন নট ছেটেল পাৰ্মানেণ্টলি ইন দিজ এৰিয়াজ সো এইখিনি আছিলে এই নিউজটোত নেক্সট আহিছো এবাউট ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যন সো ডিলিমিটেশ্যন বুলি ক'লে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যিবিলাক কনষ্টিটুৱেঞ্চি আছে তাৰে যিটো বাউণ্ডেৰি ফিক্স কৰা হয় সেইটো প্ৰচেছকে ডিলিমিটেশ্যন প্ৰচেছ বুলি কোৱা হয় চ' ইট ইজ এ প্ৰচেছ অফ ফিক্সিং বাউণ্ডেৰিজ অফ কনষ্টিটুৱেঞ্চি আৰু ৰিচেণ্টলি নিউজত আহিছে যে ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যন ইজ ছেট আপ ফৰ অৰুণাচল প্ৰদেশ মণিপুৰ আছাম এণ্ড জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ চ' এই কমিশ্যনটো ফৰ্ম কৰা হৈছে মানে হৈছে আণ্ডাৰ ছেকশ্যন 3 অফ ডিলিমিটেশ্যন এক্ট 2002 আৰু এতিয়ালৈকে চাৰিখন তেনেকুৱা ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যন মানে কনষ্টিটিউট কৰা হৈছে এই এক্টটোৰ আণ্ডাৰত in the year 1952, 1963, 1973, and 2002. Next news to is Uddhab Bharali to be part of Delhi school curriculum. So Uddhab Bharali naam to kole amar ahomor jehokol ase teoluke nichoy jane tekhet Padma Shri recipient aru internationally acclaimed innovator hoy aru tekhetok involve kora hobo Delhi eta notun school curriculum tat সো এই স্কুল কারিকুলামটো ডেভেলপ কৰিব SCERTA দিল্লি সো এই কারিকুলামটোনো হ'ব মানে কেনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু ইনক্লুড কৰিব সেইটো জানোৱা হওক সো কি হৈছে সেই এটা নতুন কারিকুলাম তেওঁলোকে ডিজাইন কৰিছে য'ত নেকি তেওঁলোকে এৱেৰনেছ আৰু নলেজ স্প্ৰেড কৰিব এবাউট ভেৰিয়াছ এস্পেক্টছ অফ এণ্টাৰপ্ৰেনৰশ্বিপ এমাং ষ্টুডেণ্টছ সো আমাৰ যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল ৱে হয় যেনেকৈ আমি টেক্সট বুক আমাৰ থাকে স্কুলত গ'লে তাত এক্সামিনেশ্যন হয় ইভেলুৱেশ্যন প্ৰচেছ থাকে চ' এইটো কাৰিকুলামৰ আণ্ডাৰত কোনো ধৰণৰ টেক্সট বুক ইনক্লুড কৰা নহ'ব আৰু কোনো ধৰণৰ ইভেলুৱেশ্যন বা ফৰ্মেল এক্সামিনেশ্যনো নহয় বেচিকেলি এইটোৰ এইম হৈছে টু ক্ৰিয়েট জব গিভাৰ্ছ এণ্ড নট জব ছিকাৰ্ছ আফটাৰ কমপ্লিটিং দেয়াৰ এডুকেশ্যন আৰু মই পাৰ্চনেলি মোৰ অপিনিয়নত ভাবোঁ যে এইটো এটা খুবেই ভাল ষ্টেপ কিয়নো আমি যদি কাৰেণ্ট জব চিনেৰিঅ' চাওঁ বা কাৰেণ্ট মাৰ্কেট এনালাইচিছ কৰোঁ তেনেহলে এণ্টাৰপ্ৰেনৰশ্বিপৰ যিটো মানে ট্ৰেণ্ড চলি আছে সেইটো আমি যদি ফ'ল' কৰিবলৈ হয় তেনেহলে আমাৰ প্ৰপাৰ এটা এৱেৰনেছ থকাটো খুব নেচেচেৰী হৈ যায় কাৰণ আমি অকল আইডিয়া থাকিলে নহ'ব সেইটোক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে যেনেকুৱা ধৰণৰ নলেজ লাগে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ফেচিলিটিজ লাগে আমি মেক্সিমাম টাইম সেইখিনি ঠাইত অকণমান লেট বেক হৈ যাওঁ মানে আৰু এটা যেনেকুৱা আমাৰ ছ'চাইটিত জব আৰু এণ্টাৰপ্ৰেনৰশ্বিপ ৰিলেটেড এক্সেপ্টেঞ্চ ৰিলেটেড কিছুমান ইছ্যুজ আহি যায় আমি কনভেনশ্যনেলি জবৰ পিছতে দৌৰোঁ চ' এণ্টাৰপ্ৰেনৰশ্বিপৰ ফালে গ'লে যিটো ৰিস্ক ফেক্টৰ হয় কি ভাল হয় কি বেয়া হয় আমাৰ
basically iman eta knowledge na thake. Of course bahut dhoronor seminars na ba event to organize kora hoy ajikali awareness to spread korbor karone, kintu moi bhabu je schoolote jodi amak first hand knowledge to dia hoy tenhole eta proper direction poa jay, proper mindset eta develop hoy. So more opinion mote etu eta khub bhal step hoy. Next news to is a World Health Organization recently 11th March declared declare coronavirus as global pandemic. So pandemic nu ki hoy he term to bujar agot ami bujibo lagibo je epidemic bula bostu ki hoy e term to meaning to ki hoy. So epidemic is sudden increase of number of cases of the disease above what is normally expected among the population in that area. Suppose kibata bemar hoise outbreak hoise. So normally eta area population ok jehini affect korbo lagisile he number to ke jodi increase hoi jay sudden increase hoi jay hetuk epidemic boli koa hoy aru jetia ei epidemic to globally bahut countries spread hoy aru large scale of population ok affect kore tetia ei epidemic to pandemic boli koa hoy. So as per the definition by the United States Center for Disease Control and Prevention defines pandemic as epidemic spread over several countries affecting large number of people. So reported cases of coronavirus cases in India. So moi yate Assam Tribune or pura collect koribole try korisu March 8 or pura March 15 ole 34 or pura 84 reported cases mane increase hoise. Aru ami hokolu janu je newspaper ami edin purana news pao. So currently aji 107 is the number. So apnaloke jodi mur video to etia sai ase etiao jodi apnaloke netot search kore apnaloke nichoy ei number to changed pabo gotike the thing is real. So ami precautions or preventive measures lua to khubei proyojonio. So yate aji Assam Tribunal eta ad ahisile about awareness regarding coronavirus, novel coronavirus. So moi bhabilu je moi to include koru apnaloke jodi mur videos bilak continuously sai tenehole nichoy notice korise je last January last week manor pura continuously mur protikhon protito video te coronavirus er bikhoy kiban hoy kiba ta news included hoy ase. So hetu homor pura kromane mane jitu coronavirus er severity tu barhi goi ase. So recently mane duta death hu hoise coronavirus er case ot Delhi aru Karnataka. So yate first of all teluke define korise je coronavirus ki hoy. Coronavirus are a large family of viruses that causes illness ranging from the common cold to more severe diseases. So generally coronavirus mane ki family of virus hoy jitu nike common jitu amar cold hoy hetu e produce kore kintu jitu novel coronavirus tu hoy hetu ta notun strain of virus hoy jitu nike agote amar manuhot identified hua nasile aru etu virus dangerous etu karone hoy je age pise ami dekhu. Suppose swine flu, bird flu, ebilakot animal or pra manuhok mane affected huisile, but etu virus to transmit hoise from human to human. So both speed or transmit hoise. So yate kisman sign and symptoms of COVID-19, coughing, fever, vomiting, diarrhea, shortness of breath, pneumonia, or advanced cases humuhot severe pneumonia, tabisot kidney failure, etc. So ebilak kisman symptoms aru sign teoluke koise. Next, how to prevent it? So avoid large gathering, mane crowded place bilak avoid korbo lage. Tar bisot jodi ami karba dekhisu je cold fever na ba cough hoy ase telukor pura ami at least 1 meter distance maintain korbo lage aru jar jar mane cough hoy ase ba sneeze kore teluke mukhon hata cover korbo lage either with bent elbow na ba tissue or handkerchief use korbo lage. Tar bisot jodi tissue use kori asu ami close dustbin not immediately pelabo lage. Next, ami hat sabunere dhubo lage minimum 30 seconds. In fact, TV basically dekhao this is a proper way of washing hand. Hetu kenuka hoy tu hetu bahut advertisement bilako teluke show kori ase. Sanitizers use korbo lage jodi ami hat dhubo le mane chance na pao. Then if one have travel history to affected countries, please do self reporting to the nearest health center or IDSP cell or call the helpline. So kunba jodi affected area humuhor pura travel kori ahise teluke nija bhabe report koribo lage health center humuhot naba teluke 14 days or kane isolation maintain koribo lage
Next, report to doctors if you feel unwell. যদি নিজেও অলপ আনওয়েল ফিল কৰিছে তেনেহলে ডক্টৰৰ এসিস্টেন্স ল'ব লাগে। বৰ্তমান ওয়েদারটোৱে এনেকুৱা যে কমন কোল্ড কাফটো মানে খুব নেচাৰেলি হয়, কিন্তু যিহেতু এটা ভাইৰাছৰ আউটব্ৰেক হৈ আছে তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত মানে আমি ডক্টৰৰ তাত কিবা অলপ মানে এনেকুৱা চিম্পটমছ দেখিলেই এপ্ৰ'চ কৰিব লাগে। টেক হেল্প অফ 108 এম্বুলেন্স টু ৰিচ ডিষ্ট্ৰিক্ট হস্পিটেল অৰ মেডিকেল কলেজ ফৰ OPD চাৰ্ভিচেছ উইথ প্ৰায়াৰ ইনফৰমেশ্যন। And please do inform the health authority if anyone of your family or neighborhood are having any symptoms and dial 104. So, apnaloke jodi tenuka dhoronor observe kore je black symptom karbar hoye ase aru teoluke doctor approach korana tenhole apnaloke mane nearby health authority ko inform korbo pare. Number to dia ase 104 aru yate teoluke aru kisman bosu share korise jodi ami koribo na lage. That is, do not have a close contact with anyone if you are experiencing cough and fever. Jodi amar cough naba fever hoye ase tenehole ami close contact avoid korbo lage. Aru soku mukh nak ami basically touch korbo na lage. Unnecessary travel to any places jehetu crowded place avoid korbo dise gotike ami unnecessary travel bilak komabo lage. Tarpisot we should not spit in public. তাৰপিছত হেণ্ডশ্বেকছ আৰু পাৰ্চনেল কণ্টেক্টৰ পৰা অলপমান এভইড কৰিব লাগে। চ' মই ৰিচেণ্টলি কৰোণা ভাইৰাছৰ ওপৰত কিছুমান ভিডিঅ' চাইছিলোঁ। চ' এটা ভিডিঅ'ত মই পালোঁ, মই কিমান সঁচা এইটো মই নাজানো, আপোনালোকেও এবাৰ কাইণ্ডলি চেক কৰি চাব। তাত কোৱা হৈছে যে কিছুমান ব্যক্তি এজ এ কেৰিয়াৰ এক্ট কৰে, মানে তেওঁলোকৰ গাত ভাইৰাছটো থাকিব পাৰে বাট তেওঁলোকৰ চিম্পটমছটো দেখা নিদিয়ে। চ' তেনেকুৱা ব্যক্তি যদি বাহিৰত ঘূৰি ফুৰে তেওঁলোকৰ পৰা বেলেগৰ গাটো হ'ব পাৰে। আৰু যিহেতু কোৱা হৈছে যে অল্ড এজত মানুহবিলাকক ইজিলি এফেক্ট কৰে, তো মেবি মানে কাৰোবাৰ হয়তো ইমিউনিটি উইক থাকিব পাৰে, তো এফেক্টেড হৈ যাব পাৰে। চ' মই এইটো কিমান দূৰ সঁচা মই নাজানো, জাষ্ট যিহেতু মই চাইছোঁ সেইকাৰণেহে শ্বেয়াৰ কৰি আছোঁ। আপোনালোকে কাইণ্ডলি এবাৰ চেক কৰিব যে যিটো কেৰিয়াৰ বোলা কনচেপ্টটো যিটো তেওঁলোকে দিছে সেইটো কিমান দূৰ সঁচা, সেইটো আপোনালোকে এবাৰ ভেৰিফাই কৰি চাব। চ' ফ্ৰেণ্ডছ, যিহেতু এটা ভাইৰাছ আউটব্ৰেক হৈ আছে আৰু ক্ৰমান্বয়ে কেচেছবিলাক বাঢ়ি আছে, গতিকে সকলোৱে ছেফ থাকক। গভৰ্ণমেণ্টে বাৰে বাৰে এনাউন্স কৰি আছে যে ডু নট পেনিক, পেনিক কৰিতো একো নহ'ব, আমি নিজেই প্ৰিকশ্যনছ ল'ব লাগিব। গতিকে ষ্ট্ৰং থাকক, প্ৰিকশ্যনছ লওক, প্ৰিভেণ্টিভ মেজাৰ্ছ লওক আৰু ছেফ থাকক। গতিকে আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানেই ফ্ৰেণ্ডছ। আই হোপ আপোনালোকৰ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিল, যদি ভাল লাগিল লাইক কমেণ্ট আৰু শ্বেয়াৰ নিশ্চয় কৰিব। আৰু যদি আপোনালোক নতুন হয় মোৰ চেনেলটোত তেনেহ'লে ছাবস্ক্রাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব। আকৌ লগ পাম মোৰ নেক্সট ভিডিঅ'বিলাকত। টিল দেন কিপ লাৰ্নিং কিপ গ্ৰ'য়িং।